Ṣut Lḥuriya. Wagi d Ṣut Lḥuriya i ken-isiwlen deg Transworld Radio Monte Carlo. Ḥessiset kul ssebt ɣef lweqt-agi i wayen i ken-d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is. Ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Mselxir fell-awen. Illa win iḥessisen iḍ-agi yettqelliben tazmert deg ddunit-is? Ayen ara tesleḍ d awal fell-ak. Ḥessiset i wayen yettwaketben deg Inǧil ɣef tazmert i d-ittak Ṛebbi i wid i t-idewɛen. Ataya yewweḍ-d ass wis 50 segmi yemmut, yeḥya-d Ɛisa seg lmegtin. Akken nnejmaɛen lmumnin ass-nni, slan seg igenni yiwen n lḥess am uẓufu n waḍu iǧehden, yuɣal iččur-d axxam-nni anida qqimen. Imiren iban-d ayen ittemcabin ɣer ilsawen n times i d-yersen ɣef iqerray n mkul yiwen. Wid akk yellan dinna, ččuren s Ṛuḥ Lqudus, bdan ad hedṛen s imeslayen ur ssinen ara ɣer tura, imi d Ṛuḥ Lqudus i sen-ifkan tazmert. Inejmaɛ lɣaci ameqqran, wid islan i lḥess, usan-d ad ẓren ayen iḍran. Acu d lmeɛna n wayagi i d-neṭqen irgazen-agi n Jlil, bdan ad hedṛen s timeslayin n tmura nniḍen, alaxaṭer llan dinna di Bit Lmuqeddes medden seg waṭas timura nniḍen i d-yusan i lɛid lxemsin, d irgazen ttaqin, ittagaden Ṛebbi. Llan wat Faryun, Madyun, Ɛilamyun, llan seg Mezupuṭamya, Hudiya, Kabadukiya, Buntus, Asya, Frijiya, Bamfilya, Maṣer d tmurt n Libya iqerben Qarwan. Llan wid i d-yusan si Ruma, Udayen, d wid ibernen ɣer ttariqa-nsen, Karityun d Waɛraben. Nnan: "Acu d ddeɛwa-agi? Armi nesla-yasen i yergazen n Jlil i aɣ-isfehmen s tameslayt-nneɣ leɛǧubat n Ṛebbi." Uhmen akk, ur fhimen ara merra. Amek akka i d-nnan kra deg-sen? Lameɛna llan wiyaḍ deg lɣaci ttkellixen, nnan: "Awwa, sekren kan." Imiren ibedd Buṭrus, netta d 11 n ṛṛsul, yerfed ṣṣut-is, ihder i lɣaci. "Ḥessiset akk," i d-yenna, "ama d imezdaɣen n Bit Lmuqeddes, ama d inebgawen di temdint-agi. Llan wid iqqaren sekren irgazen-agi, xaṭi, mačči d ṣṣeḥ, imi d lweqt lfaḍur kan. Ala, ayen i tettwalim ṣṣbeḥ-agi, d ayen ittwaxebren s nnbi Yuwil. Ḥessiset. Deg wussan ineggura i d-yenna Ṛebbi, ad smireɣ ṛṛuḥ-iw ɣef wat ddunit merra. Arraw-nwen, ama d arrac, ama d tiḥdayin, ad ciren. Ilemẓiyen-nwen, ad sen-d-iweḥḥi Ṛebbi. Imɣaren-nwen ad argun tirga. Anɛam, ad yers Ṛṛuḥ Lqudus ɣef iqeddacen-iw akk, ama d irgazen, ama d tilawin, dɣa ad ciren. Ad sbaneɣ leɛlamat d lburhan iwsawen deg igenni, ɣef lqaɛa diɣen, idammen, times, ddexxan aṭas. Iṭij ad iṭulem, aggur ad yuɣal d azeggaɣ am idammen, uqbel ara d-yas wass n Ssid. Lameɛna, win ara yedɛun s yisem n Ssid, ad ittusellek." A leḥbab, ḥessiset. Akken ay tessnem s yiman-nwen, Ṛebbi iruḍa Ɛisa n Naṣira, ibeggen-it s lecɣal n tezmert d leɛǧubat i yexdem yis gar-awen. Lameɛna, akken iqeddes d wakken i iɛellem Ṛebbi, iǧǧa-yawen ad tsellmem ɣer leḥkem n Ṛuman, i t-iṣellben, i t-inɣan. Lameɛna Ṛebbi iserreḥ-it seg lewjeɛ n lmut, iseḥya-t-id seg lmegtin, imi d lmuḥal fell-as ad ittwaṭṭef yis. Dawed ixebber-aɣ-d belli d Ɛisa i d-yennan: "Ssneɣ illa yid-i Ssid, alaxaṭer illa dima ɣef uyeffus-iw, iwakken ur ttenguguɣ ara. Ɣef annect-agi i yefreḥ wul-iw, iles-iw iḥmed-it. Daymi ɣur-i timerjiwt ulamma d bunadem kan ay lliɣ, alaxaṭer ur tettaǧǧeḍ ara i terwiḥt-iw di tanezduɣt n lmegtin, ur tettanfeḍ ara i lǧetta lqadis-ik ad yerku. Tessekneḍ-iyi iberdan ittawin ɣer tudert, tettakeḍ-iyi lefraḥ akken i beddeɣ zdat-k." Ay atmaten, s tidet, ad ken-hedreɣ ɣef lǧedd-nneɣ Dawed. Immut, meḍlen-t. Tettwalim aẓekka-s gar-awen ɣer ass-agi. D nnbi i yella, issen ayen i s-iweɛɛed Ṛebbi s limin ad yili. Yenna-yas Ṛebbi: "D yiwen si dderya-k ara yuɣalen d Lmasiḥ, win ara yeqqimen ɣef lkursi-inek." Dawed yeɛqel annect-agi imi ihder ɣef ḥeggu n Lmasiḥ, daymi d-yenna: "Ur tettaǧǧaḍ ara di tanezduɣt n lmegtin lǧetta-s, ur teẓri ara rekku." Ihder ɣef Ɛisa. Nukni nella d inigan belli yeḥya-d seg lmegtin. Tura yettwarfeɛ, iqqim ɣef uyeffus n Ṛebbi, iqbel sɣur Baba-s Ṛṛuḥ Lqudus akken i s-iwɛed. Akken i tettwalim, ayen i teslem tura d tarzeft-agi i yesmar fell-aɣ ass-agi. Ala, mačči ɣef iman-is i ihder Dawed s yimeslayen-agi i ken-ɛawdeɣ, alaxaṭer netta ur ittwarfeɛ ara. Yerna d netta i d-yennan, Ṛebbi ihder-as i Ssid Lmasiḥ, yenna-yas: "Qqim ɣef uyeffus-iw alamma rriɣ iɛdawen-ik d tarkabt iḍarren-ik." Daymi isefk-asen i Bani Isṛayil merra ad issnen d taḥqiq belli Ɛisa-agi isemmren ɣef ṣṣalib, d netta i yerra Ṛebbi d Ssid, d Lmasiḥ. Imeslayen-nni wten deg wulawen n lɣaci armi nnan-as i Buṭrus d ṛṛsul nniḍen: "Ay aytmaten, acu ara nexdem?" Iǧawab-asen Buṭrus: "Isefk-as i mkul yiwen ad itub, ad ittubatis s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ i leɛfu n ddnubat-is. Imiren ula d kunwi ad tqeblem Ṛṛuḥ Lqudus, imi t-iwɛed Lmasiḥ i kul win ittusawlen s Sidi Ṛebbi, i warraw-nwen diɣen, ula i yigad izedɣen di tmura ibeɛden." Imiren Buṭrus inehha-ten s waṭas imeslayen nniḍen, yenna-yasen: "Sellket iman-nwen si leɛquba ara yeɣlin ɣef lǧil-agi iɛewjen." Llan imken 3000 medden yumnen ass-nni, dɣa ttubatizen. Njemɛen kul ass nutni d lmumnin nniḍen ad ḥefḍen ttɛalim n ṛṛsul. Dumen di lemɛacra, di taẓallit akked beṭṭu n uɣrum. Aṭas n lɛalamat i xedmen ṛṛsul di Bit Lmuqeddes, ikcem-iten lxuf i medden irkul s wayen iḍran. Wid irkul yumnen dduklen, cerken ayen sɛan. Zenzen lemluk d wayla-nsen, ferqen kulci wway gar-asen, mkul yiwen akken i llan lmeḥwaǧat-is. Njemɛen kul ass yiwen ṛṛay di lǧameɛ, beṭṭun aɣrum deg yixxamen-nsen, tetten lqut jmiɛa s lefṛaḥ d ṣṣfa n wul, ḥemden Ṛebbi. Ufan lemzeyya ɣer wat temdint merra, dɣa kul ass yerna-yasen Ṛebbi wid ittuselken. Ṛṛsul ruḥen ɣer mkul amkan ttbecciren, dɣa ila yid-sen Ssid, itebbet awal-nni ibeccren s lɛalamat idduklen yis. Deg wass-nni, lmumnin n ṣṣeḥ sseḥfḍen deg tmura merra n ddunit lexbar n leslak s laman deg Ɛisa Lmasiḥ. Ass-agi, llan acḥal imilyunen n medden seg mkul tameslayt, mkul lɛerc, si mkul tameslayt issnen tazmert n Sidna Ɛisa ad tbeddel tikli-nsen. Tazmert i ten-ittarran deg ubrid luqam. S wannect-agi, ttwakemmlen imeslayen n Sidna Ɛisa uqbel i yettwarfeɛ ɣer igenni, imi d-yenna: "Lexbar-agi lɛali n ddula Ṛebbi ad ittubeccer di ddunit irkul, iwakken ara yili d cchada i leǧnas merra, dɣa ad d-yas lefkak." Imiren lmelk ad iwwet lbuq ara yessufɣen lexbar-agi. Ddulat n ddunit ttunefken-as i Ssid-nneɣ akked Lmasiḥ-ines, ad isselṭen seg lqurun ɣer lqurun. Dɣa Ssid ad isselṭen ɣef lqaɛa merra. Kunwi ḥessisen si lebda n teḥkayt-agi n tudert n Sidna Ɛisa, imken tessutrem iman-nwen, ɛni d ṣṣeḥ neɣ d tamacahut kan? Deg wasmi d-yusa Sidna Ɛisa ɣer ddunit, akter n 1900 iseggasen iɛeddan, medden mcawaren fell-as, wi t-ilan, ansi d-ikka. Ilzem-as i mkul yiwen ad ifsi ddeɛwa-agi iman-is, imi deg-s i yettwaf lmektub-is, ama di laxert s tudert n dayem, neɣ deg lǧehnama seg lqurun ɣer lqurun. Llan wid iqqaren bunadem ittusemman Ɛisa d ccix ameqqran, wiyaḍ ḥesben-t d nnbi. Medden akk qeblen belli ulac yiwen nniḍen ihuzzen ddunit s imeslayen-is am netta. Lameɛna Ɛisa s yiman-is icehhed belli d mmi-s Ṛebbi i yella. Ɣef ccahada-agi, iɛdawen-is sellmen-t i lmut. Lmut iweɛren deg imcumen, iɛelleq ɣef ṣṣalib. Akken ay nniɣ ayagi, isefk-as i mkul yiwen ad ifsi ddeɛwa-agi iman-is, ad yamen belli Ɛisa d tidet d mmi-s Ṛebbi, ad t-idweɛ. Neɣ ma yugi ad yamen annect-agi, ittarra-t d axeddaɛ numiru waḥed di ddunit, amehbul izuxxen s yiman-is, mebla tazmert ad ikemmel ayen i yewɛed i win i t-itebɛen. Kunwi iḥessisen iḍ-agi, ɛni tnejmem ad tt-tsemmim d amehbul, imi ur tuminem ara d mmi-s Ṛebbi? Ḥaca ma tumnem annect-agi s wulawen-nwen irkul, ay tzemrem ad tqelbem iman-nwen ɣef Lmasiḥ, ad tugim leslak-is. Lameɛna ɣur-wet, Amek ara tmenɛem ma tɣeflem ɣef leslak ameqqran am agi? Tesɛam tazmert ad tsellkem iman-nwen ass n lḥisab? Ad tinim: "A lala, ur hedder ara akkagni, numen Sidna Ɛisa d aḥeqqi, iseḥfḍen imeslayen lɛali, lameɛna nesɛa nnbi-nneɣ Muḥemmed." Ihi tnekrem awal Ṛebbi mi d-yenna ulac leslak ɣer ula yiwen nniḍen, imi ur yelli ara di ddunit-agi yiwen isem nniḍen i d-ittunefken, yis i ɣ-issefken ad nettuslek. Awal-agi d awal i wat ddunit merra. Wissen acḥal i luluf n medden ittwaselken deg ubrid n texṣart s laman deg Ɛisa Lmasiḥ. Lameɛna kečč iḍ-agi tugiḍ ad tt-tqebleḍ. Anwa ara iɛetben ass n lḥisab ma mačči d kečč, neɣ kemmini yugin tarzeft n Ṛebbi? Anwa izemren ad yerbeḥ leslak i yiman-is, imi yettwakteb dnebn akk, ula yiwen ur ittaweḍ ɣer lɛaḍima n Ṛebbi? S nneɛma n Ṛebbi i yettwaf leslak s laman, ayagi ur d-itekk ara seg yiwen, d tikci n Ṛebbi. Mačči s lefɛul, iwakken ula yiwen ur ittzuxxu. Uqbel ara tqelbem iman-nwen ɣef Sidna Ɛisa i dayem, ḥebbiret ɣef ddeɛwat-agi ara ken-ɛawdeɣ. D Ṛebbi lxelq-nneɣ i d-iceggɛen Sidna Ɛisa ilan d ṣṣifa-s ɣer ddunit, iwakken ara yawi ddnub-nneɣ, imi ur yesɛi ara ddnub iman-is. Sidna Ɛisa idewɛa-yas i Ṛebbi, iqabel lmut deg yimcumen, lmut i tuklaleḍ kečč, iwakken ara tettuserḥeḍ. Sidna Ɛisa yesɛan mkul lḥekma d tazmert sɣur Ṛebbi, ula d tazmert lḥekma ɣef lmut, imi tt-iɣleb, idder ass-agi. Isiwel-ak kečč ad tendmeḍ, ad tettekleḍ mačči ɣef iman-ik, lameɛna fell-as, imi yedder. Iqqar-aɣ deg wawal-is belli ur yettarra ara ɣer berra win ara d-yasen ɣur-s, ulamma d amednub ameqqran yettwaḥeqren gar watmaten-is. Iqqar-ak, ma tendmeḍ, ma tessutreḍ leslak sɣur Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa, ad iqabel ddeɛwa-k, imi Sidna Ɛisa yeqqim ɣer uyeffus n Ṛebbi ad icafeɛ fell-aɣ, fell-ak. Ṛebbi iqqar-aɣ-d, ass-agi d ass meqbulen, ass-agi d ass n leslak, ur ttraǧu ara ɣer uzekka, imken ad tafeḍ ifut lḥal. Qerreb ɣer Sidna Ɛisa tura anda telliḍ, qirr s ddnub-ik, ṭaleb-as leɛfu, qbel s laman lefdi i d-ifka ɣef ddnub-ik, dewɛa-yas, tbeɛ-it s ddwam. Ad k-yeɛfu, ad k-iṣfu, ad k-iččar s lmaḥiba fell-as, i wiyeḍ i k-d-izzin, ad iččar ul-ik s lefṛaḥ d lehna. Ad k-iččar s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus, akken yexdem i lmumnin n zik, iwakken ara tzemreḍ ad tɛassuḍ Iblis, ad tɣelbeḍ ccer, ad tedduḍ deg ubrid luqam. Zemreɣ ad cehdeɣ ɣef tazmert-is nekkini, imi qebleɣ-t. Ittwakteb, ma teqqareḍ s uqemmuc-ik d Ɛisa weḥd-s ay d Ssid, ma tumneḍ deg wul-ik iseḥya-t-id Ṛebbi seg lmegtin, ad tusellkeḍ. Alaxaṭer s wul i yettamen bunadem ittaweḍ ɣer lḥeqq, yerna s uqemmuc i yeqqar ittaweḍ ɣer leslak. Ṣṣut Lḥuriya tettili mkul ssebt ɣef 12 ɣir 4 deg yiḍ i Lezzayer, ɣef 1 ɣir 4 deg yiḍ di Fransa. Ass n tlata ɣef 9 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 10 deg yiḍ di Fransa, tella nnuba Lexbar Lxir s taqbaylit diɣen. Ma ɛejben-awen nnubat-agi, ketbet-aɣ iwakken ara ken-ceggɛeɣ kra n tektabt. Ketbet i boîte postale 102 38 Grenoble, France. Ad ɛawdeɣ s taqbaylit, tabwaṭ n tibratin 102 38 Grenoble, Fransa. Ad ken-ibarek Rebbi.